warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi dengan saya Likin Angler. Seperti biasa kita akan mancing nila, yaitu spotnya ada di balik bukit sana. Mungkin kita perjalanan sekitar 30 menit berjalan kaki menyusuri rawa-rawa ini. Nanti kita telusuri berikutnya, oke? Setelah perjalanan kaki selama 30 menit berjalan kaki, akhirnya sampai sudah kita di spotnya. Inilah spot mancing hari ini. Ujung sana masih. Inilah spot mancing hari ini. Luas, danau alami, seperti biasa umpan pakai udang. Udangnya ada di dalam udang. Kita coba hari ini, oke? Bismillahirrahmanirrahim. Lepas.
masih ada burung belibis. Sekarang agak jarang ditemui burung belibis. Akhirnya babunya naik. Spot sebelahnya kita bergeser sedikit, sebelah sana siapa tahu ada babonnya. Ini kayaknya lebih bagus, ini spotnya ada ranting pohon kering, spotnya cukup luas sampai ujung sana. Kita saksikan masih adakah cintanya.